Omurebe w'Omuhango TV Extra nakwakira, ninye Justus Omuhango. Abahagizi ba NRM na Muhoozi Kainerugaba omuri Mbarara babaasa kuba nibateekaho okuzaguza kandi na n'okwebaza Ruhanga ahabwa Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni okuhitsya emyaka kinaana ey'obukuru. Celebrations ezi zaazire omu kibuga Mbarara aha Calabash Hotel ninga shi Restaurant niho babaasa kuba nibateeka buri kimwe kyona. Omuri ebi babaasa kuba nibagamba ebirungi. Yoweri Kaguta Museveni ebi abaasize kuba naakorera eihanga erya Uganda kandi n'okwebaza Ruhanga ahabw'amagara agu amuhaire okuhitsya emyaka kinaana. Wabura nk'oku naakugambira ngu haba harimu aba PLU, haba harimu aba NRM kwonka okukira ab'okusapotinga Muhoozi Kainerugaba beebembeirwe Assistant Kakore Katwire Karamuzi yaabaasa kuba naagira ngu Purezidenti Museveni Mukama yebare kumuheereza amagara kandi ekindi ngu omwaka ogw'enkumi 2026 kikaabe kiri kirungi ente bagirekura agirekurira Muhoozi Kainerugaba ahabw'okureeba ngu n'owe omuntu wenka arikubaasa kukwata eihanga Uganda akaryongyerayo akaritwara omu maisho okugaita ahari ebyo taata we ebi abaasize kuba naakora. Haba hariho abagambi nyamwingi nka Bruce na n'abandi abagambi na munonga ab'ekisinde kya PLU haba hariho Honarebo Paulo okuruga sayidi za Ibanda ogwo nawe nayenda omwanya ogwo nayenda omwanya ogwa MP omwaka ogw'enkumi 2026 na na ba RDC ba Assistant RDC okuruga omu bicweka ebitari bimwe na bimwe aba bari aha mukoro ogu na n'abandi ab'ebitiinisa okureeba ngu babeebaza Ruhanga ahabw'okuheereza Yoweri Kaguta Museveni emyaka kinaana ey'obukuru kandi n'okumuhitsya aha izooba nk'eri. Ebindi noobaasa kuba noobyereebera omu vidiyo egi na buri kimwe kyona nk'oku kyabaasa kuba nikitambura. We have celebrated today because Mzee is at 80. We want to thank the president, we want to thank God because God has made it well. He has protected our president. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mzee. Happy birthday to you. One, two, three, go! Yeah. Mzee emyaka kinaana ye. Amezi. Kwiha obu yaba president ebyakoire eihanga eri niyarihitsya. Ekyokubanza nza kureeba eri bakweta ngu ni economy recovery. Obu yakwata eihanga eri, economy was down. Now economy eri ahaiguru. Ekyakabiri ntuzagamba stability and security. Ihanga ryaitu akariho pandagari. Hati tuzakirwa. Noruga aha, oruga Kisoro, oza Busiro. Tariho omuhanda nogyenda na haihi nogyenda. Ekyakashatu nizagamba infrastructure development. Enguuto tiziine, amashomero gombekire, amarwariro gariho, buri kimwe kyona kiri kita kyona kiriho. Ekindi ni democracy. Uganda tukaba twine leaders. Hati twine democracy. Uganda neziine electing leaders baabo from the grassroots up to the national level. That's why we have the pastor LC ones, twine ba councillor kandi ngo zoona, twine members of parliament. Ekindi, women participation, abakazi. Eminyeeto, ebyo nabyo mu Uganda, byatuzwe. But we have leaders b'eminyeeto, turi leaders b'abakazi, mureba ni ba members of parliament, ni ba speaker, ni ba vice president, ni ba chief justice, ni judges, biri mu Uganda. Really, we should thank the president ahabw'akoze ihanga eri n'okuhitsya emyaka kinaana. Ekyokureerekayo, nsiimire kusiima Ruhanga munonga kugira ngu Ruhanga akateereza president w'amagyezi maingi. Lastly, ndikwenda gambe gambe bingi. Lastly, nyarasiima President Museveni. Kumanya ngu Ruhanga President Museveni akamublessinga with all the blessings from God. Because tihaine ekyataine. Agarukire yamuheereza, yamuzaarira omwana w'omujigaijo, General Muhoozi Kainerugaba, yashanga amagyezi nago againe nigagye. Therefore, niinyenda kubuuza Abanyayuganda mwena muhuure muhumwire. Ihanga eri erya Uganda eryahika ryariho karya. Gyenda omu maisho. And I want to treat me well. Nimasa ngu they use words. They say you know PLU you are against the you are against the NRM or against the president. Actually PLU nibo bantu abakunda president 100%. Because nikwenda legacy ye etaruga omu Uganda. Whether kupresinga legacies zaba former presidents tiine okuzireeba. But what we want is the legacy of the president etaruga nkahi? Etaruga omu Uganda. Kabeetsa 26 General akore ki? Aije abaase kwenegyeza n'okugumizamu Purezidenti abe yaakora ki? Abe yaahika. Finally, nyine kusiiba banywani bangye mwena abaitu. Niinyenda kubasiima okubanza munywani wangye Nimera Karegeya. Ogwo omushaija ogwo ahabw'okureeba ebintu by'ebibura ebyashora amahuuriro ebyashora ebyashora bankainga is in charge. Thank you so much my brother. I love you so much and I wish you well. Well done. Bruce Alexander Nanankana Mnakanisa. Nahenda speech yange. Abaki kubasiimira hwabo these boys. Aba baana bahagiire gye n'omuzigizigi n'omutima gwabo. Ija mukareeba nibo baagiire Tororo baajwekyera Nkoresa Rujugiro. Na hati aba nibo baizire bakagira ngu Purezidenti Museveni takuhitsya emyaka 80, itwe nka PLU Nkoresa Rujugiro tukaba twakora. So I want to thank you so much for this idea and I see this idea now in the implementation. Mwebale nnyo okulaba. Mwana wangye Father, thank you so much for being with us. God is support you and supporting you. Nyine siba abantu nyine kusiba inama ya General Kahawa. The body yange. Thank you so much. The Mutare, the Tabasari, abo n'abantu abu naatandikire nabo PLU ngamaho. Tebeekaine my professor and a comrade Kyamadingi Kansala bakureebe. Abo n'abantu abu naatandikire. Kenneth, Kenneth. Abo n'abantu abu twatandikire struggle tukarenga emisari emeere bakureebe. Nibanyeta Mugume Benon Gamba Nokora, Chairman wa NRM ahabwa City North kandi omuhagizi wa NRM kandi n'omuhagizi w'omutabani MK n'enkora ye. Mbwenu eri izooba baga ry'okujaguza kw'emyaka 8 ky'Owekitiinisa Purezidenti Museveni. Nasiimira Purezidenti Museveni ni bingi kwonka bimwe okukuza gye eka ye okashanga ngu omutabani n'obu agiire omu mahe kwonka atayetwire nk'ow'amahe abu twabaire nitureeba akatubeera eky'okureeberaho. Mbwenu ekirikworeka ngu naabaasa kwebembera nk'oku Museveni abaasize kwebembera. Okiza n'abandi abaana nabo okashanga nibeetwaza batari baana ba Purezidenti kweraga n'okukora gye. Purezidenti okutuha obusingye, nyowe nka nyowe nintuura haihi na Barracks, kwonka okutuha obusingye tukatuura n'omu busingye burungi, akareeta abakyara bakaza omu bwebembezi, abarema bakaza omu bwebembezi, eminyeeto ekaza omu bwebembezi, hakabaho freedom egyo, tukatambura ahi twayendera, ekyo nikituhariiriza kureeba ngu tushemereire kumuhagira n'obu araabe yaagiire aha rubaju. Tukahagira omutabani tukamuzumuurira omu mwanya gw'okushanga ngu Purezidenti waitu ari omu exile. Nitwija kureeba ngu omutabani niwe next Purezidenti kandi omu muringo gw'akaruuru nituza kukamuteerera atahambire n'eihanga ahabw'okuba nitumukunda n'enkora ya ishe nitureeba ngu neeza kugumizamu etuteeke omu maisho. Ni Honarebo Karekezi Paulus Mugisha Mwinebikanya, ndi aspiring member wa parliament Ibanda South constituency omwaka 2026 2031. Turi aha event y'okucelebratinga YK Museveni, kumucelebratinga emyaka ye 8 y'obukuru and it puts us to test the legacy he has lived. Twine naitwe kukitwara nka challenge kutwara eihanga eri turimu eshaaha egi kuryongyerayo omu maisho turikwemburesinga the values, the ability, the vision eyabaire ainiire Uganda kumara emyaka almost close to 40 years. Emyaka ei twine nka testimony. ebaire eriho y'oku addressinga every time we had a challenge kandi yabaire na addressinga nka a visionary leader, a leader who is tested kumanya ngu he owns the country kandi arikumanya ngu n'ebizibu bye ninga n'ebizibu by'eihanga ebirikubaho abi owninga and he takes us through. Nyowe nkanye ahabw'okugira ninkunda eihanga, eky'okureeba ninyinvolvinga omu activities especially eza PLE kandi with an intention which is a deliberate kugira ngu it's a deliberate intention kugira ngu we need a country after him, a country after him that will be peaceful, will be transparent, will be patriotic, will be exemplary to a community that we subscribe in, especially East African community. Eiziina ni Iraka Numisa Tukwatanise, the political antidote, omuhagizi wa Patriotic League of Uganda kandi nagye n'omuhoozi Kainerugaba nka purezidenti waitu kuruga 2026 n'okweyongyera omu maisho. Eriizooba twajaguza emyaka kinaana y'omwebembezi waitu, y'omuzaire waitu, a great revolutionalist, a great leader of the continent, General Muzeeyi Museveni Kaguta. Nitusiima Muzeeyi Museveni ahabwa okwehayo n'okurwanirira ensi egi, akagizaahura akagiiha omu mikono y'abantu babi ahabw'okuba itwe tuzairwe nyimwabazyo nitushoma history ya Uganda ebi yaakozire kuruga enyima ya 86 na kuruga 86 n'eshaaha egi ahu turi byona nitubishoma tubireeba ahabw'okuba tukaba tutariho. Kwonka ku turikushoma twareeba egyo history tureeba n'omushaija ensi ahu agiihire na hati ahu yaagihisya really tureeba ngu n'omushaija emanzi, n'omushaija omwebembezi, n'omushaija omuzaire. Kandi n'omushaija omusaasizi. Nyowe omu myaka ei nkuriiremu n'obwire obu naamara omu nsi omu, bimwe aha bi nyegire ahari Purezidenti Museveni, eky'okubanza n'okugira omutima gw'obuzaire gw'okusaasira. Ahabw'okuba mureebire munonga ijo orutaro orwabaire omu Northern Uganda aba Kony, orutaro ku rwahwaire, benyine abaabaire bari rebels yaabeeta yaabashutamisa, yaabagarura omu bantu, yaaba rehabilitatinga, ekirikworeka ngu n'omwebembezi arikusaasira, aine omutima gw'okusaasira kandi aine omutima gw'okugira ngu buri omwe weena aije. So egyo consolidation ningimusiimira. Ekindi Muzeeyi Museveni n'omwebembezi orikwenda ngu buri omwe atunguuke. Bantu mwe Banya-Uganda nimbashaba ngu tugume tuhurikirize munonga message ya Muzeeyi Museveni. Ahabw'okuba n'omwebembezi is a teacher, naashomesa, ashomesa kandi boona okuratiire amashomo ga Muzeeyi Museveni aine oku ayetungwire kandi akaruga omu step akaza omu ndiijo, omu nkurakurana, omu ntaasya n'omu by'obwerinzi. Nitumusiima. Assistant RDC orikujunaanizibwa orurembo rwa Tororo. Mwasiiba gye bantu mwe. Amazima gangye Aine Smith, Omuguraiza wa PLU, Media Activist kandi Ningyesezi Muyanga kandi kandi niiwe ntarisiimira aba MP. Mpereza omukoro murungi kandi nyowe niinyija kuba ndi omushagiki ahari MP Kandi mpereza omukoro murungi. Naasaba Mukama amusiimire. Banyeta Mpinduka Ndi mobilizer wa PLU Kampala District. I'm a senior media activist and at the same time being head of mobilization ahabwa Western Region omu ofiisi y'omwebembezi. Kandi omwebembezi ariho wa kansara kandi akwenda 2026 okuza enyima baase kukwata ekyo kya city kansara aba Mbarara. Kamara yakureetingaho kakye nomara okugira bingi nabyo orikureeba. Kandi aha rurembo oru niinye ntwire niinyebembera PLU kureetera Muhoozi aha national level. Kurangiza okumebera nigamba nokora kuruga NRM nebaho chairman wa kibiina wa NRM, chairman wa.